Nijang Karbianglong Amri MC constituency ki parlo umpanai pen kilometer isian bakehlo. Tharvilang soarong asar Justin Well Tokbi alangli chorlapen alangli somar bangprido. Alangli parokjang phong katikilok piningkanan ningkan kepdo tanglo. Parokjang phong mate anaros katikilok pensi Justin Well Tokbi api soasu lapen asu chipang reng ilo. Alangli ciri troksian parokjang phong katiki pen pinang an adon mi karatum gari motor kachinamatum lapen ahemarit mesin kachikimatum tadulo. Parokjang phong katiki aputhak amri ha baraphan alongli mesin lapen e chokaling ta athi mesin. Amri chinthong angkangke Justin Well Tokbi parokjang phong aberi thenailo. Lapen alangli henlo alika chipalong thega bangphu. Parokjang phong katiki athi kiliklong laki phurun hinido. Phurun isialong pen thesuri kep chujorlong. Tangte ningkan isiang bong pen alangli thesuri koi chujor pen ethi pen sikain koi pulute. Thesuri koi pulute lak pian alangli tangka denglong. Lasi Karbianglong arad phan alangli pen kachun wike. Parokjang phong katiki pen ta pinang an ali dola pen hemtun chingthur i. Anparta parokjang phong katiki aphanta alangli long. Achilido. Pinpur mimi alam ke lapuhenlo. Alangli parokjang phong katiki ningkan kep klen depen Karbianglong Autonomous Council kaparlo agriculture sai campaign piniarnianta. Thanga kirap long lilang lapen ke katiki ansusi ke klen pami mate angdang kepethi muchoji aphanpura. Avar sai thopi pilang. Non ke dobom agriculture EM Amar Singh Tisopen sai katiki aputhak mate non lapuson parokjang phong katiki along RD pidun pen akapre abar side pidun pen ansu se kaching thui ji aphan side ing ponasonte misenji to neli no dak tharlang su arong gangbura lo neli men ke Justin Well Tokbi neli kaita news along ta chipi titilo asin neli inu dak rong gangbura hui pe neli dak me thang rong tharlang su arong phan ki japon non la bangso naros katiki neli ki japon pe na jok non dak neli tumarong mat don kep don krep ho tum anaros katiki nang chija dun lo la pe charlie dun lo asi halatum anta mi thang ale ke long chi thek long si non abang ke ni tum ki claim kaching thur mu chorji aphan pusin ne tum adon tin atum seta ne tum anaros katiki ja thai non ki pana homoi nang ki lelo asi non anu tinta adon tin atum seta anaros katiki ja aphan bu thot chi sik pon thulo asi non amat neli dak katiki geneli dang ki theu kalelang neli troksi anbak si dolang sata me neli la chiri troksi katiki pen neli income kelong neli ale ke chi theklong bangke ale dopiglo pus neli chi theklong lo athe nengkan si pen phutni neli tum chuligong lo asi nengkan si angbong ni tum la sion isialong mate isia butora long ni tum kelong akikom nei ta la chiri troksi dang pen ni tum thesuri kep an liglong lasi sion isialong ni tum thesuri kep liglong posi ni tum sion hinialong ke thesuri koi lason an liglong lasi neli usumar lok pacharli anta nono maneli lapen si chikhoror bom lo lapen nono bang ke kang tu yang ding along anta usumar tum ledun lo lapen si khoror bom lo lasi don tin mate arong tin amuni tum setame non dak amri ara tum bangke ni tum amri hawara long ke along le pen akhiti kachi tondam ke anaros akhiti helo kachi tondam nei akhiti lo pusineli thekdam lo lasi anu tin akarbi sulang dorat korte injir atum antame usumar loga papor hi ji aphan plutangte akinang sot bangke anaros katiki helo avar sai akimen nei lo lasi non neli non amata neli anaros tu yorlong bom lang lasi non usumar admission la pula ben kitab ke nam tang ho uniform kiroi tang ho lakatu ka ben ta anaros katiki ke mithang asumar hem ka chubu che pendang lok angton ilitum phan avar stai akime nei nang kirap nei ke anaros katiki hello pusineli thekdam long lo lapen chini dam lo lapen amri along ke akhiti amasi abang putin ta eneng hang priyam khiti katiki du kisuman kuwe kisuman tumsa lasun katiki theklong lo tame ciri sialong rong pan long lela nengkan kep lo ne lila tiki det pen pini ni an
NGO pen kirap ta longle pen government agriculture department pen ta thana khumri ta we la pen abar sai thang ta neli na pi pe pin la neli mi thang kabor I pen si neli choklem lo an success lo non la pen si neli hem jat kam ta jesolai ilo la pana nang likitiki pen apa ka hem tun an ka ching thor nali ani hala tum ta peneng pen abang an ke ale chi theklong lo athe nangkat ki ta ajur ding dela ningkan hini ningkan e thom la son anat lang la hala tum ami thang ka ki pen non ale ke chi theklong penang an jorlong lo asi hala tum ki jorlong pen hala tum ta ning kamatha kachini da bangke non ke kapidor si edelo kahelu pena tum ta arjulong si non da kan khumri sun wang lo asi kapidor masi ni tum pidor edelo asi anto se karbiang long arara tum setami la so khiti ki claim u setami la ku anma ki claim la an seta be paratum akinang ji dula lason si neli thekdam long lo non anaros kateki lorong te anaros achili ko son te enangi ma la bangke anaros achili ke vek nai achili bangke la helo la son atum bangke dakarong long paduno lo la yuki padulo lorong te la ke la jakong kom det po mo the jakong kom det po la bang ke arong kilo oi la bangke rong pilo non kapat heje rong lo la bangke ti war vek nai rong lo la haike la son atum si enang po la son atum elop lorong te mo kathe kilong ching ita apum ta lahaya kine bangki ipum pen penelin thom lin phian a theduji lasi la son atum si evek ni la elop lung te peneng elop lung te neng kan hining lo tang te kelong lo an la haya tum ke athe akithe pu mate ithe pen lin thom lin phli la son athe nangman pipo la hello eng này chiri isialong ke rong suri hini mate rong suri ke thom an eme chiri sia là chiri sia rong along pen ningkan ko ana phi sila e chok pen athelong ni e det pen plotang te non la kisomana cheli ke ning kan hini lo tang te kiliglong lo kan si pen ko ana income lo neli ning kan isi pen income pulorong te kine ithe pening ko isineli non ta chujorbom ajura hisap lung te jura sipen tikep ithe pening ko idorlo asineli non la ningkring asion lok tane thesuri troxi thesuri ner kep chujorlong edlo athe anaros kimen november o chiklupen november december january non an february lo mu march anta duila la helo lasi ningkan isi pen sion hini athe kiliglo